Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arman ve Serkan'la birlikte Sapanca Bungalov evlerine gidiyoruz. 2 günlük bir tatil olacak. Çok heyecanlıyız. Hayır Arman, mikrofonumu elleme. 2 günlük bir tatil olacak. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Arman şu anda mikrofonumu elliyor. Sesi acaba nasıl geliyor? Dakika bir, gol bir, bravo. Bravo. Evet, şimdi çıktık evden. Benim halimi görüyorsunuz. Birazdan Zeynep'i alacağız. Vlogu Zeynep çekmeye devam edecek. Böyle. Ne düşünüyorsun Serkan? Sabahtan beri seni bekliyoruz çıkmak için. Ne yapayım ya? Arman. Devamayız. Annem. Leo sana ne yaptı Arman? Ha? Pat. Hadi gel. Dediği gibi aşağı gitsin. Ne istiyorsun anneciğim? Gel. Evet, evet. Evet, alkış. Bravo. Ay, yakalığın çıktı anneciğim. Ya yakalığın çıktı. Takalım, gel. Gel bakalım. Arkadaşlar biz yola çıktık. Arman'ı yedirmemiştim. Serseri. Biraz biberonla çorba içelim mi? Arman. Arkadaşlar çorbayı içemedi, bir kriz yaşadık ufak çaplı. Sanırım terledi sıcaktan. Şu otokoltuğu çok terletiyor ya. Yani gerçekten tüm otokoltukları böyle. Çünkü bu kumaşlar yanmaz kumaş. O yüzden terletiyor maalesef. Arman, çorbayı sana biberonla içireyim mi anneciğim? Biberonla içelim mi çorbayı? Tamam mı? Biberonla içelim. Hadi bakalım. 500 metre sonra Çatal'ın sağdan devam et. Arkadaşlar sabah Serkan'ın kolunun altısı çıktı. Şükürler olsun. Artık kolu iyi. Yani daha iyi. Yüzü birazcık şişme. Henüz tam olarak hareket ettiremiyor ama en azından alçısı çıktı. Biz de bunu kutlamak için ani hızlı bir kararla Sapanca Bungalov'a gidiyoruz. Size her anımı paylaşacağım. Bu arada vlog çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. İlk defa gidiyoruz Arman'la. Arkadaşlar az önce ne oldu biliyor musunuz? Bakın bu küçük bücürük var ya, bu bücürük. Bak bak, bu bücürük var ya, bücürük. Bu bücürük var ya, bu bücürük. Bir de gülüyor pişmiş kelli gibi. Elimi ısırdı. İlk defa ve iz yaptı bildiğiniz. Bakın şimdi size göstereceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Ben kamerayı açana kadar artık izde gitti. 3 tane böyle dişinin izi çıktı. Arma. Bir daha ısırma, tamam mı anne? Tamam mı? Öp bakalım, barışın. Öp. Oh! Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir benzinliğe geldik. Starbucks'tan kendimize bir şeyler aldık, içecek. Arman da bu arabayı görünce bir beni söyledi. Arman? Oraya da bas, bak orada korna var. Oraya da bas. Yok yok, o sürmüyor. Sen sürüyorsun. Sen sürüyorsun ama tut buraya. Burayı sen sür. Sıkı tutun, tamam mı? Bas düğmeye de araları. Arma. Güzel mi? Sıkı tutun. Direksiyonu tut. Anne. Hadi iniyoruz. Ama anneciğim bitti, gitmemiz lazım. Artık gitmemiz lazım. Hadi gel, ben senin normal arabaya bindireyim. Gel.
Evet arkadaşlar, şu anda göl evine geldik Sapanca'ya. Harika bir yer gibi görünüyor. Armağan da gördüğünüz gibi kudurukluk yapıyor. Kapıdan girdik ama bildiğiniz büyülendik. Çok iyi bir yer gibi gözüküyor. Bakalım nasıl bir yer. Çok heyecanlıyım. Armağan asla durmuyor. Gel anneciğim. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Hey. Armağan'ın arabası emziğini alır mısın hayatım? Bitti mi? Gel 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 gel. Bir öpücük ver anneye bir daha. Bir öpücük ver anneye. Bir daha bir öpücük ver anneye. Armağan. Düştün. Hadi kalk gel. Gel. Gel sarılalım gel. Ya sen niye hep böyle yerlerde sürünüyorsun serseri? Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi gel. Tut elimi. Hadi bakalım. Hadi gel. I see danger in us. They know we'll burn down tonight. Coming just like the Lap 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 lap. Arma. Ya Arma. Hadi hadi hadi. Gel gidelim gel. Ne istiyorsun? Biz gidiyoruz tamam sen gelme. Olmaz. Onlar hep düşür. Ha bunu istiyorsun sen. İstiyormuş. Tut elimi. Arkadaşlar çok güzel bir yer burası gerçekten. Şimdi Filoğlu turdan Sinem Hanım geldi. Aldı bizi karşıladı. Şimdi odaya geçiyoruz. Merhaba. Elimden Reyhan ben. Gülsüm ben de. Buyurun hoş geldin. Buyurun oturun. Seni gayet sevdi zaten Sinem. Bize çok da ihtiyaç yok gibi. Ya evet ben de ona kuruldum zaten. Oturun oturun. Biz karşıya geçmişiz. You know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. Evet arkadaşlar biz geldik. Şimdi burası bizim evin olduğu yer. Şöyle ortak bir havuz var. Bir de çocuk havuzu da var. Isıtmalı havuz burası. İnanılmaz güzel görünüyor. Şimdi sizinle birlikte evin içerisine gireceğiz. Evi detaylı bir görelim. Bayılırsınız. Haydi Armağan yine durmuyor tabii ki. Şaşırdık mı? Hayır. Biz bu arada girdik eşyaları bıraktık. Bize gerekli şeyleri söylediler. İşte şurayı arayın, buraya arayın. İşte otellerin tabii söylediği şeyler bildiğiniz bu arada otel gibi burası yani. Bakın şimdi buradan giriyoruz. Pişt. Burası salon. Mükemmel bir salon. Sonra burada bir odası var. Burada bir çift kişilik bir yatak var. Tuvaleti var. Çok güzel yani. Şuranın ışığı yok mu? Buranın ışığı Yok aşkım. yok ya buranın ışığı yok ışığı. Böyle yani. Şimdi size bahçeyi göstereyim. Arman ne yapıyorsun anneciğim? Bakın burada da jacuzzi'si. Bakar mısınız? Direkt göle sıfır göl manzaralı. Burada jacuzzi'si var. Akşam jacuzzi'deyiz biz. Bakar mısınız şuraya? Gelsene hayatım. Bak bu kadar yaklaşmadım buralara hiç. Bu kadar gelmedim. Şimdi bakayım göle. Ay kurbağaların sesini dinle. Arma sokarız buraya işte. Şeyler de var. Baksana ördekler bile var. İnanılmaz güzel ya. Ördeklere bakar mısın? O kadar güzel ki göle sıfır bahçemiz. Ördekler falan var. Çok güzel olacak. Tabii bunu editleyip koyabilirsem. Biliyorsunuz benim bir edit problemim var YouTube'a. Yani zamanım çok olmuyor. Ama bunu söz sizin için editleyeceğim. Böyle hadi şimdi yukarı çıkalım. Gel hayatım. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Ne? Bir de üst katımız var. Anne! Seni burada biz yalnız mı bıraktık oğlum? Ya. Gel biz unuttuk oğlum ya. Gel gel. Ayakkabılarımızı çıkartalım hayatım. Çıkartmıştım ya.
Harika olur. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. İlginç. Burası da güzel. Bu yanda aurası farklıymış. Evet, bir şey söyleyeyim mi? Ben yatakların böyle alçak olmasını çok beğendim hayatım. Yapabilirsin ama. Hop pat yap şuraya bir. Yeah. Yat bakayım anneciğim. Koş şuraya zıpla. Pat yap. Pat. Koş. Gel bakalım buraya. Oh. Pat yap bakayım şuraya bir. Pat. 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 Bu üstünün hali ne, leş gibisin. Aman bir anneyi öper misin? Ne yapıyorsun? Takla mı attın sen? Ne yapmış ya? Gelme sana Leo ne yaptı söyle bakalım. Leo ne yaptı sana? Leo ne yapmıştı sana? Ha? Pat. Pat mı yaptı Leo sana? Pat yap ya. Teyzemin kedisi Arman'ı böyle tırmaladı. Sürekli onu taklidi yapıyor. Pat. Evet böyle. Leo devam edeceğiz. Geldik, çok mutluyuz. Ah. Yorulmuşum, bir şey söyleyeyim. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Yemeğe gidiyoruz. İnanılmaz acıktık. Vallahi yerleştik eve. Çok güzel bir yer ya. Değil mi hayatım? Süper. Arman'la olmamız ekstra güzel. Arman Aa. biraz muzlu. Anneciğim, uykun mu geldi? Hep ağlıyorsun sen bugün ama. Gel kapıyı açalım, gel. Bak şimdi bak. Bing. Kapı açıldı. Kapı açıldı, biz yemek yiyeceğiz. Çok acıktık, çok acıktık. Skola bu. Çok kalın. Oo şurada şişkin var. Abi o tarafa gidelim bak. Çok güzelmiş. Orada da mı şey var hayatım? Orası da restoran. Evet, çok güzel burası da. Armağan, acıktın mı? Yemek yiyeceğiz şimdi, tamam mı oğlum? Serin ama değil mi? Burası var sanırım ya. Yemek burası değil mi? Yo, niye? Şu tarafa mı geçelim? Ha, bu tarafa geçelim istersen. Burada biraz daha ışık var ya sanki. Daha mı iyi hayatım? Aynen. Buraya geçelim. Geldik. Arkadaşlar, bir video çekimi yapacağım. Onun için çiçeğe ihtiyacım vardı. Kaldığımız yerin böyle hemen çok az ilerisinde bir çiçekçi buldum internetten ve geldim. İnanılmaz keyifli bir yer. İçerisi o kadar huzurlu ki gelin birlikte bakalım. Yani gerçekten bence videonun özellikle bu kısmını izlediğinizde bayağı keyif alacaksınız. İçeride inanılmaz bir tütsü kokusu var. Girdiğim anda böyle bayağı mest oldum. Şimdi burada da böyle abimiz sağ olsun bize bir buket hazırlıyor. Kendisinin de enerjisi çok güzel, dükkanın da enerjisi çok güzel. O yüzden burayı özellikle çekmek istedim. Böyle bakar mısınız? Bakın şöyle. Ekstra şöyle bir yeri de var. Şuradaki biblolara bakar mısınız? Çok güzel burası. Ben size buranın ismini de yazacağım, bırakacağım. Yolunuz düşer belki buralara ya da buralarda yaşıyorsanız bence kesinlikle buraya gelin. Böyle düğün, nişan için çikolata, çiçek vesaire de yapıyor herhalde ki. Burada bir sürü çikolata var. Gel size bir yakın detay çekimi alsana çiçekleri. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it close.
Evet, mükemmel bir sabaha uyandım. Kahvemi içtim, şimdi kendime geldim. Birkaç video vardı, onları çektik. Müthiş bir hava, müthiş bir ortamdayız. Bugün ilk gecemizde. Arman nereye oğlum? Ya Serkan niye tutmuyorsun? Böyle cıbıl cıbıl çıkıyor. Böyle işte kalktık. Gel. Gel anne. Aa, birazdan kahvaltıya gideceğiz. Böyle işte. Arman evi darma duman etti. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, kahvaltıya gelebildik sonunda. Geldik ama Arman uyudu. Yani yolda gelirken uyuttum Arman'ı. Çünkü çok kudurukluk yaptı. Şu montunu çıkarsana mı? Ha, inanın değil mi? Sekocuğum kolay gelsin. Bizi beklemeden başladın kahvaltıya hemen. Şurada 2 video çekelim dedik. Baksanıza kahvaltıyı bitirdi. Acayip oynamaz. Açayı oynamaz da yani insan da bir kahvaltıda bekler yani. Sen normalde beklerdin, böyle bir şey yapmazdın. Niye böyle yaptın? Bu arada kahvaltımıza bakın arkadaşlar, çok güzel. Her şey mükemmel görünüyor valla. 2 dakikada da getirdiler, hiç bekletmediler bizi valla. Sıcaklar da hemen geldi. Her şey mükemmel görünüyor. Serkan nasıl tadları? Serkan tadlarını şu anda bayağı beğendi. Biraz tatlı çünkü o. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Sonra da birkaç video çekimimiz var. Tekrardan birlikte oluruz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Mis doğayla baş başayız. Şimdi bu göl evinin iskele tarafı var. Böyle kanolar falan var binebilecek. Orayı göstereceğim size. İnanılmaz güzel. Hadi gelin bir birlikte oraya bakalım. O kadar güzel bir yer ki yani inanılmaz huzur dolu yani. Gerçekten çok enerjiyim burada. Sabahın 8'inde kalktım bu arada. Size vlog çekmeye biraz daha sonra başladım ama bayağı erken kalktım. Bakın burada arkadaşlar şöyle küçük bir iskelesi var. Burada böyle kanolara, kayıklara böyle binebiliyorsunuz. İnanılmaz güzel bir yer. Bakar mısınız? Çok güzel. Şu tarafları da gideyim. Size oraları da göstereyim. Buralarda da yine farklı farklı bungalovlar var. Biz suite'de kalıyoruz. Bizimki biraz daha büyük. 2+1. Şu diğer tarafta kalıyor. Bir de yürüyebilsem. Burada yine ortak bir havuz var. Bu havuz da yine ısıtmalı bir havuz. Sabahtan beri video çekip dans ediyoruz. O yüzden şu anda böyle oynak modundayım. Arman da uyandı. Serkan'ı şimdi gönderdik çorba alsın diye Arman'a. Restoran bölümünde bizi bekliyorlar. Ben de o arada burayı çekeyim size istedim. Böyle. Bu arada yazın yani hava güzel olduğunda bu gölde yüzebiliyorsunuz. Burası Sapanca Gölü bu arada. Bizim kaldığımız yerde direkt Sapanca Gölü'ne 0. İnanılmaz güzel bir yer. Böyle arkadaşlar burası. Burası da yine bir iskele. Aa şurada bir tekne var. Tekne var. Buranın teknesi. Gölevinin teknesi burası da. Çok güzel. Hiç gölde yüzmedim ben ya. Siz gölde yüzdünüz mü hiç? Bir de ben gölde yüzmeye korkarım herhalde. Bir de bu gölde yılan var. Zararsız yılanlar olduğunu söylüyorlar ama yılan yani ne kadar zararsız olursa olsun ben hayatta yüzemem böyle bir gölde. Şimdi Arman'ın yanına gidiyorum. Biraz Arman'a çorba içireyim. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar selam. Biz eve geldik. Şimdi bakın. Jacuzziyi dolduruyoruz. Birazdan jacuzziye gireceğiz. Arman'ı uyuttum. Serkan da keyif yapıyor beyefendi. Şimdi Arman'ı göstereceğim size. Zeynep burada böyle takılıyor. Şimdi Arman'ı çekeceğim. Sessiz konuşuyorum.
Durum böyle. Aman anneciğim. Arkadaşlar biz görmüş olduğunuz gibi jacuzzi'deyiz. İnanılmaz keyifli. Şu anda böyle hafiften de yağmur yağıyor. Arman aşırı eğlendi. Yani burada bayağı bir güldü. Söylemek istediğim bir şeyler var mı mikrofona? Merhaba de. Merhaba de. Alo de. Merhaba. Alo de. Merhaba de. Alo de. Alo de. Arman baba de, baba de, baba. Baba de. Maalesef ki demiyor. Mikrofonu böyle tutuyorum. Ay Armancığım ama ya. Veremem ki bunu sana, bozulur anneciğim. O kadar keyifli ki burası. Şu an Arman bunu görünce ağlamaya başladı. Kamerayı ve mikrofonu görünce bu çocuğa bir şeyler oluyor. Anneciğim hayır, hayır, hayır veremem, ne olur bana bir aksiyon daha yaratma. Tamam bunu verelim. Tamam mı? Bitti bununla işimiz. Bir cüp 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 yap, cüp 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 cüp. Bir cüp cüp yap bakayım. Cüp cüp nasıl yapıyorsun sen cüp cüp? Evet. Evet. Evet harikasın. Bir daha yap bakayım cüp cüp. Bir daha yap. Cüp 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 cüp. Arman zaten suyu çok seviyor normalde de, o yüzden jacuzziye bayıldı, köpüklerde var ya. Arman bir de suyu şöyle yap bak. Suya yapacaksın anneciğim. Bana yapacaksın. Bir de babayı öper misin bir kere? Bir babayı öp, babayı. Beni mi öpeceksin? Tamam anneyi öp. Dur ben de. Allah'ım bu nasıl bir şey? Oh. Evet bugün son akşamımız ve bugün canımız inanılmaz bir şekilde kebap çekti. Böyle soğan falan yemek istiyoruz, kebap yemek istiyoruz. Buranın yemeklerine baktık zaten, tadına. Gayet güzeldi. Dün Serkan, sen ne yemiştin hayatım? Serkan dün çökertme kebabı yedi. Kremalı tavuklu makarna yedik ve hamburger yedik. Gayet güzeldi ama ve bugün böyle bol soğanlar, işte böyle kokumak istiyoruz, soğan kokmak istiyoruz. O yüzden dün çiçekçiye giderken birkaç kebapçı gördük yolda. Böyle kapıdan bildiğiniz kokuları geldi. O yüzden bugün o kebapçıya gidiyoruz. Yani bugün buraya aldatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bakar mısınız ambiyansa, çok güzel şu anda. Bu arada yağmur yağıyor. Jacuzziye girdikten sonra mis gibi şöyle biraz yatıp keyif yaptık. Şimdi de işte akşam yemeğine gidiyoruz. Yemekten sonra şömineyi yakacağız. Arman'ı uyuturuz. Biraz romantik bir akşam geçiririz kocamla muhtemelen. Evet şimdi geldik. Şöyle Güven Mangalbaşı balık ve et restoranı. Aşkım balık ve et restoranı mı? Biz kebapçı istiyorum ben ya. Komple bir kebap istiyorum. O mangal başı değil zaten. Doğru mangalbaşı diyor sonuçta bu. Yani mangalbaşı dediği için okey. Zaten açlıktan ölüyoruz artık, gezecek dermanımız yok. Neresi? Ne diyorsun? Mangalbaşı diyor aşkım. Bir menüye bakalım gel. Merhabalar, kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin. Ya şöyle Ya önce bir menünüze bakabilir miyim? Güzel kokuyor. Hı? Ne var? Bakalım hemen. Şöyle hemen bir göz gezdireyim. O kadar açız ki aradığımızda böyle bir şeyler var. Ne aradığınız ne? Pide, lahmacun, ne ararsanız var. Ne arıyoruz biliyor musunuz? Aslında bildiğin Et var. kebap arıyorum, soğan Kebap arıyorum, var. böyle acı arıyorum, turşu arıyorum ama böyle bir şey istiyorum. O zaman dolaba geçsen daha güzel. Değil mi? Doğru yere geldik bence de. Evet, ne ararsan. Yani senin Sonra aradığın steak kadar- falan yazıyor ya. Dedim ki Bence acaba ona mı? hiç bakma, gel dolaba. Tamam. Ha, evet aşkım bak gel. Gel burası, gel aradığımız yere geldik işte, doğru geldik. Atom. Çok da acıdır. Zehir gibidir. Acıdır. Var var. Çok iyi görünüyor her şey. Vallahi var ya, iyi ki buraya gelmişiz. O kadar güler yüzlü, o kadar tatlılar ki bizi bayağı iyi karşıladılar. Bu arada daha kim olduğunu falan da söylemediğim halde bu arada. Bir şeyler söyledik ortaya. Onlar henüz gelmedi. Biz mezeleri söyledik. Mezeler geldi. Açlıktan ölüyoruz. Şu mezeleri size bir göstermek istiyorum. Bakın istediğimiz menü tam olarak buydu. Şu mezeler. Özellikle şöyle bir salata. İnanılmaz, ekmek de şu an sıcak. Biz şimdi bunları yiyeceğiz. Sonra da
ana menümüz gelecek. Ana menüde de 2 tane Adana kebap, bir tane de patlıcan kebabı söyledik. Hadi yiyelim, başlayalım. Arkadaşlar şu anda ana yemeklerimiz geldi. Çok fazla iyi görünüyor. Mezelerle falan biz neredeyse karnımızı doyurduk ama patlıcan kebabı ve Adana, bakar mısınız? Adana mı söyledik? Arman nasıl yiyecek? Köfte yani, neyse. Şu anda zaten dumanları da üstünde. Nasıl lezzetli göründüğünü siz de görüyorsunuz. Çok güzel bir yer burası ya. Vallahi güler yüzleri. Yanıyor ekmek. Biz başlıyoruz. Hadi afiyet olsun bize. Evet. Şöminemizi yakmış bulunuyoruz. O kadar güzel ısıtıyor ki. Ama içerisi biraz duman oldu. Bu da sanırım Serkan yüzünden. Niye duman oldu böyle hayatım burası? Şu anda içerisi duman oldu diye bayağı üzgün. Onunla uğraşıyor sabahtan beri kokuyu çıkartmak için. Arman'ı da odaya kapattık. Zeynep'le salona sokmuyoruz. Çok güzel. Oh sıcacık vallahi. Şimdi birazdan böyle ışıkları kapatacağız. Arman'ı uyutacağız. Şöminenin ışığında keyif yapacağız. İnanılmaz güzel. Evet. Arman'ı uyuttuk. Şöminemiz konuşamadım. Şu an Şu an yani şu an. Şöminemiz yanıyor. Oh, duşlarımızı aldık böyle. Dışarıda yağmur yağıyor şakır şakır. O kadar keyifliyiz ki şimdi Serkan'la şeyin kavgasını yapıyoruz. İşte abur cuburu, cipsleri, kolaları, çekirdekleri kim getirecek yanımıza diye. Serkan kalkmıyor, ben kalkmıyorum. Zeynep sen getiriyorsun. Yani evet. Hayır diyemez. Zeynep ne olur ya. Bak zaten çekim yapmak için kalktın. Ay çok güzel değil mi burası aşkım ya? Evet. Bir daha gelelim mi? He? Geliriz ya. Yalancı kamera açıklıyoruz söylüyorsun. Hadi be. Hayırlı keşifler yaparız. Kolu kırıktı da kolunun alçısı çıktı. Bileyim hala böyle ot gibi. O yüzden şu an işe gidemiyor biliyorsunuz. Belki bilmeyenleriniz vardır aranızda. 1 aydır dükkana gidemiyor. Kolu alçıdaydı. İşte buraya gelmeden dün değil önceki gün alçısı çıktı. Direkt dedim ki madem birkaç gün daha gidemeyecek çünkü işe. Dedim ki Serkan hadi gel atla gidelim şuraya. Öyle geldi. Şimdi alçı çıktı direkt çalışmaya devam edecek ve asla bence gelmeyecek. Bir daha buraya. Çünkü sadece pazar günü yani bir gün dükkanı kapatıyor. Onda da yani cumartesi akşamdan falan çıkmamız gerekiyor. Cumartesi günleri çünkü çok yoğun oluyor. Cumartesi günleriyle pazarı birleştiremiyoruz. Genelde böyle çok işte önemli bir işimiz falan olacak. Anca öyle yani. Ya da bayramlarda, seyranlarda. Sizin tatiliniz falan nasıl ya? Seko devlet memuru olsaydın keşke ha. Vallahi ne güzel. Yılda 3 ay yat. Vallahi devlet memurları keyif. Aramızda devlet memurları varsa buradan onlara selam olsun. Devlet memurları vallahi tertemiz işleri. Hadi biz şimdi biraz çekirdek, cips, kola, de Netflix açarız biraz şuradan. Şöyle de bir şöminenin önünde biraz da böyle keyif yaparız. Görüşmek üzere. Sabaha görüşürüz. Sabah dönüş var. Evet. Hazırlandık, şöyle toparlandık. Şimdi eşyaları arabaya yerleştireceğiz. Arabayı yerleştirdikten sonra da kahvaltıya geçeceğiz. Bir kahvaltımızı yaparız. Bugün de hava güzel şansımıza. Dün felaket yağmur yağıyordu. Artık biraz şöyle bir dolanır, bir kahvemizi falan içeriz göl kenarında. Ondan sonra da artık yolculuğumuz başlar. Tabii ki de çiçeğimi de alıyorum. Ay hava gerçekten çok güzelmiş bugün Sekoya. Hoppa. Biz kahvaltıya geldik arkadaşlar. Dün hava soğuk olduğu için içeriye oturmuştuk. Bugün dışarıya göl kenarına oturduk. Çok güzel hava.
üşümüyoruz yani, gayet güzel. Böyle hemen şöyle gölü çeksin size Zeynep. Bakın direkt göl dibinde. Çok keyifli. Evet arkadaşlar. Bir Sapanca tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yerleşiyoruz şimdi. Geldik evimize. Kargo gelmiş kapının önüne de. Diğer şeyi de getirsene aşkım. Evi de böyle rezalet bir halde bırakıp çıkmıştım. Şimdi yerleştireyim bavulları. Tekrardan final için görüşürüz. Evet arkadaşlar, valizlerimizi yerleştirdik. Güzelce bir kahvemizi içtik. Şimdi de yatıp biraz keyif yapacağız. Bu arada Armağan bizimle değil. Size orayı söylemeyi unuttum. Yolda gelirken Yasemin'le ablam ve annem aradılar. Ne olur Arman'ı bize bırak diye. Çünkü onu bir gün bile görmeseler dayanamıyorlar gerçekten. Geçerken o yüzden Arman'ı onlara bıraktık. Bize rahat rahat yerleşelim, biraz keyif yapalım diye. Şimdi evimizde biraz keyif yapacağız. Umarım çok güzel vakit geçirmişsinizdir videoyu izlerken. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.